မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ္တံ ဝတ္တပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ vaṭṭajātiyaṃ, yattha tejena dāvaggimahasattaṃ vivajjayi therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sesānto seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamuvassāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahasese kate me jāmā phajjalito sikhī, vujjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tejena me samo natthi esā me tejapāramīti. Vaṭṭaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu, vaṭṭaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu.